Hey ciao ensemen, il mies nome è Elin e benvegna til Minisguard. Oz voi tranter oter per neiv e glatsch. Oh, che stemda ei proprio sto mec da frect. Savessi chi che è? Vei un po or scu en la vegna. Ha? Chi so? Tge chi se zoppa proprio davos tocca la neiv, quei az tradescha allora pir alla fin dell'emissiun. Neiv e glatsch ogl er duvro a Somurezza, perche chi là ho gia li per l'emprema eda la seira al stgeir ina cursa da chavals e quei sei lai, il schinumno Night Turf. So, ma tar lez n'ins pi tard anc eneda e vurdagn ussa sco emprem scu chi vus oters gez enturn cugl internet. An Belgia è numnadamaintg quest'emda nia preschento en studi chi muossa precis quei. La gronda part da vus che mireis oz quei Minisguard esses creschi si cun tablets, cun computers, internet, Facebook e social media. Vus esses ils experts en caussa, cumparegliau cun vos geniturs. Oz muossa in studi che ei vegnius fatgs en Belgia, che la mesadad dils affons denter 8 e 12 onns vegnan insomma buc survigilai dils geniturs cu els ein egl internet. Pli che la mesadad dils kids ha era detg ch'els hagien egl internet in'autra identitad. A mintga tschunavel ha in agen account ni in'atgna adressa da mail secreta ch'ils geniturs san buca da quei. La gronda part dils affons ha tuttina l'impressiun ch'els vegnan survigilai dils geniturs. Pils psicologs che han fatg il studi ei quei in problem. E sch'ils affons han savens l'impressiun da far nuot falliu, seigien ils prighels enorms, vul dir films brutals, pornografia ni chats cun persunas jastras. Ea, igl è schon uscheia, ins sto propa emprender scu ch'ins vo enturn cugl internet. Ed in medem vala er pils raps. Scu ch'ins sez tar vus oters, survegnids daners da cassatscha ni dumandez als vos genitors per raps sche lez comprar insatge. Jana, per exaimpel, la feglia della nossa moderatora di Telesguard Isabella Wieland, ella ho en agen conto. Nus sind stia cumpagner Jana ed ella ans ho musso scu chi ella vo enturn cun seis agen conto. Cheu essens Jana da Cuera. En siu temps liber saulta la ballet, la fa atletica leva e va cuorsas da daissa. Jana ha duas soras pli giuvnas, ella ei la gronda ed ha mintgaton da dir cul bien exempel ordavon. Ni tgi ch'auter, el astga empruar oz tgei ni sto crer vidlunder sco emprema. E naturalmein ha ella era da gidar a casa dapertut nu ch'i fa da basegns. Da neu da zac datti gie buc semplamein per nuot. Tochen da cheu eri aschia, sche Jana leva zatgei vistgadira ni daners per ir a kino cun collegas per exempel, sche dumandava la mumma a forsa devi ei zatgei. Dapi che Jana va alla scola cantunala funcziuneschi denton empau auter culs daners. Eu sto gia pagar bunamain tot persula. E pi ed aschia ja lu che lu eben lu detg jau eben io met lu zatgei sin silla vart che sa dir io spargnel per zatgei e pi lu eben lu quei ein lu quei quels raps che jeu vai spargnau perquei che tschels raps sto gia schon dar perquei che jeu drovess era schioc. Also l'idea ei sez vegnida da Jana sezza. Ella ei aschi ina tipa che manigescha bugen sezza, dà bugen sut controlla sezza sias caussas. E lu ei ella vegnida in di per mei detg: «Mumma, atgnamein vessi jeu bugen ussa miu agen conto.» Lu sun jeu emprem stada in tec surstada, perché jeu daco in agen conto. Lu ha ella detg, ella vessi bugen da saver parter en sias finanzas sezza. Ils geniturs survegnan a pagau quei che la drova per scola e sport, e pil rest sto la marar sezza. Resti sto jeu pagar tut. Io sto sche less in schenghetg per zatgi, eben sche less zatgi per mei, per zatgi per, per en combra, tut sto jeu tut per mei. Aschia ha Jana gia tuttas libertads. Ella savess dar ora ses daners sco ella vul, senza ch'ils genis gin quei datti e quei datti buc. Also els fidan a mei en quei senn. Ed jeu, also jeu cumprel si buc per x in scheiss. Jeu sun schon plitost quella che detg leva, jeu less metter in tec zatgei dalla vart. Caussas pli pintgas se fan se fa ella avon seien. Drovi oz propi quei? Drovi al dieschavel lefzagl ni Nagellack ni tongi forsa schon cun quellas duas ni treis colurs che jeu hai? Ed jeu realiseschel che tongio oz fetg savens cun quei ch'ella ha. Suenter scola ei Jana puspei inaga sin shopping tour. Cu mumma prendeva anavon la buorsa, empurtavi bulla massa tgei che steva sis cedels da prezi. Dapi che la scolara da 13 onns manigescha denton sezza siu bitger, ha gliez ina muntada tut nova. Yeah, also ella è schon butter tot, yeah. Also ella di lu schon halt usa usa tongi, usa che che ti les, also che che ti drovas. Vuler ni propi duvrar, fa in plascher sesezza ni spargnar. Oz ha Jana leu a siu bitger ha stuiu crer vidlunder. Persuenter ha ella finalmein quei puli cun sdremas che la leva schon adina. Wow, quel è propa in cool puli. Quel plai eir a me. Sche vus oters forsa marveglias quant chi vos custets per uscheia dir als vos genitors mincha mais, alura gess in quella pagina d'internet jugendlohn.ch là chattets üna tabella nua chi vus oters savets sez quintar or quant chi quel è circa. So, ed ussa anavos a Son Murezza. Là dat il schon passa 100 ons cursas da chavals Selai. Ir venderdi ho però gia li per l'emprema eda ina cursa da chavals la notg. Quellas cursas èn schon da dir in detg spectacel e da notg è quel naturalmaing anc più impressiunont. Night Turf han ils organisaturs numnau igl eveniment dad ier sera. Quei vul dir ton sco cursas da cavals da notg. Ier sera eran lu era buca spet las cursas el center, mobein plitost il semussar. Ils cavals ein semussai da lur pli biala vart, ils aspectaturs secapescha è, ed els cavalcaders han fatg tut per esser el center. Ei ha dau en tut treis cursas, in sprint galopp, in sprint trap ed in skijöring. Skijöring ei quei sport nua ch'in skiunz ni ina skiunza vegn tratg ad in cavagl. Il special tier las cursas da skijöring dad ier sera ei ch'ils skiunzs eran tuts prominents. Na, Renzo Blumenthal ei quella ga buc staus, persuenter gli anteriur skiunz Bruno Kernen, l'anteriura gimnasta Ariella Käslin e Sven Epine, il moderatur dalla televisiun svizra. Jetzt geht's los. Ed ei han dau tut, gudignau alla fin finala l'Ariella Käslin. Mo propi impurtont eisi buc stau tgi che gudogna. Chi ei tot cau, chi ha il pli car manti da pelitscha, quei ei quei che quenta. Las proximas treis dumengias han ils cavals lu propi mussà tgei che san e con spert che vegnan da cuorer. E tut quei sin lava di lai ni meglier detg se glatsch. Schon anc danar. Ma can gross sto quel glatsch en sesez esser per tegner or tut quels chavals, podests e persunas senza romper aint. Ed insomma, scu datti glatsch. Schi vign inviern ed i vign via pi freid, allora entschevan ils lais en las muntognas a gialar. Quel è in fenomen tot special da lava. Sche l'aua dil lac ha ina temperatura pli aulta che 4 grads, lu fa l'aua quei che l'aria fa è, aua caulda vegn si alla surfatscha, aua freida sesfundra. Mo sche la temperatura dall'aua alla surfatscha dil lac sesbassa sin 4 grads, lu seferma quei process. L'aua freida stat alla surfatscha e vegn sferdentada vinavon dall'aria ch'ei è aunc pli freida. In lac gela adina naven dalla riva vi encunter il center dil lac. Mo ina notg propi freida po far ina fina cozza da glatsch. Cunquei ch'il glatsch ei ussa palaua dil lac sco in manti che tegn caul, sferdenta l'aua mo plaun plaunet. Mo sch'igl ei fetg freid sai da ch'il glatsch crescha in centimeter per di, adina da surengiu. Cun ina grossezia dad 1,1 centimeters tegna el ina persuna cun skis, la peisa vegn repartida sin ina surfatscha pli gronda. 2,1 centimeters tegn ina persuna a pei, glatsch da 3 centimeters po purtar ina retscha da persunas. Tuttina vegn il lag da Sogn Murezi daus libers per cu il glatsch ha dapertut ina grossezia d'almeins 12 centimeters. A 20 centimeters tongen per che cavals san galoppar sil glatsch e tractors e tendas sfundran buc pli. La cozza da glatsch vegn purtada dall'aua, isolescha e l'aua al funs aschia che il lag gela mai entochen giu funs. Entras quei survevan er ils peschins ed oters animalets chi veivan ai lai sot la cuverta da glatsch. Sco chi vain vi intant chavalgeschan ils chavals ai Night-Turf a Son Murezza eir cura chi l'es tschier. Ma veian ils chavals insomma insacè la not? Sco chi dit ils chavals funcziuneschan precis quai savais vurdar siva sun la nossa pagina d'internet simsalabim.rtr.ch. So, Ed ussa az tradescha anc tge chi sa zoppa davos quel video chi vez via a l'antschatta da l'emissiun. In tren chi sfola tras la naiv e zac! El è schizunt sur la veia or. Hey, hallo! Je betg anc fitò e vi anc dir ciao. Ah, ossa. Ciao zusammen!